Al principio mostré cómo el uso de ambientes y efectos de sonido pueden darle vida a un video. El ejemplo que tomé fue el de este caballo, ¿recuerdas? Pues bien, los efectos de sonido son elementos puntuales que destacan acciones específicas. Básicamente lo que hacen es enriquecer una escena. En el caso del video, aquí está mejor ilustrado. Los sonidos son tan importantes que te permiten visualizar una escena sin necesidad de verla. ¿Te habías percatado de eso? Todo esto se remonta a la época del cine mudo. Por aquel entonces intentaban contar las historias generando sonidos con pianolas y otros instrumentos. Luego le integraron las primeras notas musicales con un aparato llamado Vivaphone, una especie de fonógrafo que de forma mecánica buscaba sincronizar la música con lo que ocurría en escena. Dicha emoción generada por la música sincronizada se vio reflejada en la radio, que desde antes venía siendo utilizada para relatar eventos climáticos, deportivos y noticiosos, como la impactante narración de la caída del Hindenburg el 6 de mayo de 1937. Pero la radio también fue utilizada para contar historias y crear experiencias auditivas inmersivas. Uno de los primeros ejemplos fue el ocurrido en la noche del 30 de octubre de 1938, cuando el productor Orson Welles transmitió en vivo una puesta en escena de la novela La Guerra de los Mundos de H. G. Wells. Este evento causó tal pánico que los oyentes duraron décadas imaginando que la Tierra iba a ser invadida en cualquier momento por marcianos. 1,000 yards and we'll be over the first. 800 yards. 600. 400. 200. There they go. The giant arm raised. En estas transmisiones, tanto como en las posteriores radionovelas, los sonidos y efectos especiales jugaron un papel fundamental para crear atmósferas y sumergir a los oyentes en las historias. ¿Quién es? Soy portador de un papelillo cuidadosamente doblado. ¿Puedo entrar a tu camerino, Takashi-chani? Sí, pronto. Ven. Tenemos poco tiempo, Caliban. Todos estos sonidos son conocidos como efectos de sala o Foley, en honor al pionero del sonido en la industria cinematográfica, Jack Foley. El poder de los efectos de sonido es llevar al espectador a cualquier universo. Es por ello que a menudo se inventan sonidos para recrear cosas inexistentes, tal como sucedió con la producción Jurassic Park de 1993, en donde, a falta de registros fósiles sonoros de dinosaurios, el equipo de creativos tuvo que imaginarse y recrear cómo se supone debía sonar una bestia de esas, creando esto último como una visión ajustada de lo que quería Steven Spielberg, mas no como una realidad que pueda ser comprobada. Y funcionó, pues a día de hoy, si escuchamos este sonido, ya sabemos a quién pertenece. Fue por eso que en el primer momento que te mostré el vídeo del caballo, pedí que identificáramos qué efectos de sonido irían ahí, porque si empezamos a afinar en ese aspecto, podremos mejorar considerablemente el contenido que presentemos. Esto va de la mano con los llamados sonidos ambiente. Con ellos podemos transportar al espectador a un lugar y momento específicos. Por ejemplo, el sonido de las olas del mar puede evocar sentimientos de tranquilidad y libertad, mientras que el sonido de la lluvia puede evocar sensaciones de calma y reflexión. ¿No te parece interesante? Ahora vamos con otro ejemplo. Mira esta escena. Con base en lo que vemos, identifiquemos los puntos clave del momento y asociemos a ellos los sonidos que llevarían. Vemos a una caldera siendo movida por una grúa. Un efecto de sonido que podría servir aquí sería el chirrido de los cables tensándose o el golpe metálico al rozar la estructura. Para buscarlos podemos hacer la búsqueda en español, aunque los resultados suelen ser más precisos en inglés. Usemos entonces palabras clave como
Crane Movement, SFX, que se traduce como movimiento de grúa. Ya sabes que SFX es efecto de sonido. Probemos también con Metal Clanging, SFX, que se traduce como ruido metálico. Otro podría ser Wire Tension, SFX, que se traduce como tensión de los cables. O Industrial Machinery, SFX, que se traduce como sonido de maquinaria industrial. Vamos con los siguientes. Del costado izquierdo vemos unas chispas. Aquí podríamos usar un sonido de chisporroteo metálico, en inglés Metal Sparking, SFX. O el crujido de las partículas de viruta al caer al suelo, en inglés Welding Sparks, SFX. También vemos un horno encendido. Para este elemento podríamos usar un sonido ambiental, que podría ser el rugido del fuego, en inglés Fire Roar, SFX. O un zumbido grave que dé la sensación de calor intenso, como podría ser Heat Rumble, SFX, que se traduce como ruido de calor. También serviría Furnace Sound, SFX, que se traduce como ruido de horno. Al frente pasa un trabajador caminando. El efecto de sonido sería el ruido de las botas al caminar, por lo que usaríamos Heavy Boots Walking, SFX, que se traduce como botas pesadas caminando. O Industrial Footsteps, SFX, que se traduce como pisadas industriales. Finalmente, las luces encendidas en la parte superior. Podríamos ponerles un leve zumbido eléctrico que reforzaría la atmósfera de la fábrica. Usemos Electrical Hum, SFX, que se traduce como zumbido eléctrico. O Industrial Light Sound, SFX, que se traduce como sonido de luz industrial. El ambiente que unificaría todo sería el de motores encendidos y el ruido ensordecedor. Usemos términos como Factory Background Noise, SFX, que se traduce como ruido de fondo de una fábrica. Industrial Motors Running, SFX, que se traduce como motores industriales en funcionamiento. Machine Shop Ambience, SFX, que se traduce como ambiente de taller de máquinas. O Loud Factory Floor, SFX, que se traduce como suelo de fábrica ruidoso. Como acabas de notar, este es un proceso que toma tiempo. No solo es necesario identificar los sonidos correctamente, sino también buscarlos uno a uno y probar cuál funciona mejor. Normalmente se descargan varios efectos, pero se eligen solo los más adecuados para el resultado final. Y ahora el resultado. ¿Qué te pareció el ejercicio? Es evidente que al combinar efectos de sonido y de ambientes, podemos construir una experiencia auditiva mucho más enriquecedora para el espectador. Esto no solo mejora la narrativa de nuestros videos, sino que también los hace más inmersivos. Sin embargo, es importante no abusar de este recurso. La idea es encontrar un equilibrio entre imagen y video, que los sonidos complementen cada escena y no que la saturen.